wewangunan sarana pariwisata sakadi hotél wiadin vila sané nampek sareng tukad, kajantenang mamurug sareng kawéntenan sempadan sakadi sané kajantenang ring Perda RT RW. Parindikan puniki kapariselselang anggota DPRD Bali Nyoman Tirtawan. Pemerintah Kabupaten Kota Denpasar katureksain nénten sumeken niwakang pidanda. Anggota DPRD Bali Nyoman Tirtawan maosang, ring Perda nomor 16 warsa 2009 indik RT RW, sampun kaunggahang indik wates pawangunan sarana pariwisata sakadi hotél wiadin vila. Nanging pemerintah kabupaten kota kajantenang nénten sumeken margiang perda inucap. Akéh hotél wiadin vila sané kajantenang mamurug majeng kawéntenan sempadan, pamekas sané nampek sareng tukad. Nyoman Tirtawan ngicén conto pawangunan hotél wiadin vila ring selantang Tukad Ayung, ngawit saking Kedewatan kantos Ubud, Kabupaten Gianyar. Irika sampun tinas kapanggihin wénten pamurug. Napi malih sampun kantos rauh ring panepi tukad. Nanging instansi sané ngamongin parindikan punika nénten prasida niwakang pamidanda. Antuk punika anggannyané banget mapangapti majeng aparat, inggihan kepolisian wiadin Satpol PP, manut sumeken ngarepin kawéntenan invéstor sané sampun mamurug. Ironik ya, bagaimana pemerintah yang membuat peraturan tapi dia ikut membiarkan terjadinya sebuah pelanggaran terhadap aturan yang dibuat. Nah, apalagi bangunan-bangunan yang sudah mencaplok badan sungai dan merusak lingkungan itu. Kalau sampai dinas terkait tidak memperhatikan ataupun tidak mengambil sikap, dikategorikan dia melakukan pidana karena lalai dan membiarkan pelanggaran terhadap undang-undang ataupun peraturan. Bahkan Nyoman Tirtawan ngwewehin, sira ugi majanten nénten dados mamurug majeng uger-uger sané wénten. Yéning wewangunan punika duén prakanggé daérah, majanten sapatutnyané dados tetuladan majeng invéstor sané siosan. Ratna, Bal TV.